Right, newn ni ddechrau. Achos mae just wedi mynd hanner wedi 9. So, bore da chi gyd. Enw fi yw Ffit Yn, fi'n swyddog pobl ifanc egnïol dy Cerdig yn actif. Croeso i sesiwn Ffit mewn 5 nesa. Ni wedi bod yn rhedeg rein trwy'r wythnos. Dechrau ni wedi llun gyda Steve. Na Steffan yn gwneud sesiwn ddo, a fi heddi. A fori byddwn ni'n nôl i Steve. So mae'r tri o ni mynd i fod yn gwneud sesiynau am yn ail. Fel chi'n gwybod, 5 gweithgaredd ni'n mynd i fod yn gwneud, sy'n wedi gwneud 5 munud o ymarfer corff. Gobeithio bod chi dillad addas, bod chi'n gwisgo falle trainers ar eich trad, bod digon o le gyda chi i chi gallu gwneud ymarfer corff. Ni'n mynd i fod yn gwneud mewn tu fewn, mae'r tywydd ddim yn neis mas tu fas heddi to, so fi ddim yn disgwyl bod neb yn mynd i fod tu fas. Gobeithio hefyd bod da chi bach o dŵr, achos ni'n mynd i fod yn symud y biti a gobeithio cael y corff i weithio yn galetach. So, os na chi'n gwneud o'r blaen, fel wedi 5 munud o ymarfer corff, so ni'n gwneud 5 gweithgaredd gwahanol. Ni'n mynd i wneud nhw'n funud yr un, ond ni'n mynd i cael egwyl fach o byti 10 eiliad yn y canol, so byddwn ni'n gwneud 30 eiliad, egwyl fyr o 10 eiliad a 30 eiliad nesa. Wedyn byddwn ni'n cael egwyl o hanner munud, a byddai'n egluro beth yw'r gweithgaredd nesaf i chi, cyn byddwn ni'n symud mlaen unwaith to. So byddwn ni wedi gwneud 5 munud cyn y diwedd. Peth cyntaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i twymo lan. Fi jyst yn edrych nawr, mae 20 o chi na, sy'n gret. So i twymo lan heddi, ni'n mynd i dechrau off, jyst yn marcho ar y spot. So fel soldiwr, so ni eisiau codi pengliniau lan, ni eisiau symud breichiau ni nôl amlan, fel chi'n gweld rhai fi'n mynd. A wrth bod ni'n gwneud hyn, dyle corff ni ddod yn barod i cymryd rhan mewn bach o ymarfer corff. So gallwch chi fynd bach yn gynt os chi eisiau. Codi pengliniau yna lan, breichiau nôl ymlaen. So mae hwn yn paratoi ni i wneud bach o ymarfer corff. Cad ni fynd yn i 10 eiliad fach to. Fel chi'n gallu gweld ar y sgrin, mae gyda fi amserydd lan na, so byddwn ni'n defnyddio'r amserydd ar yr iPad just draw fyna, fel bod ni'n gwybod faint amser sydd gyda ni ar pob gweithgaredd. Peth nesaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i wneud naid seren. Os mae da chi golen neu rhywbeth lan ar y to, newch chi'n siŵr bod chi ddim yn bwrw fe, a ni just yn mynd i fynd a wneud naid seren. So dyle hwn fod bach yn anoddach na beth ni'n wneud o'r blaen. So gobeithio nawr mae calonnau ni'n dechrau pwmpo'n gletach i cael y gwad rownd y corff. Dylen ni fod yn ymnadlu tyma bach yn drwmach i cael yr ocsigen na mewn. A dylen ni fod yn teimlo bach yn dwymach hefyd. So just bach o bounce around, bach o siglo, dwylo, siglo coesau. So cofiwch, gallwch chi roi gwybod i ni beth i chi wedi bod yn wneud. Os mae plant chi yn wneud sesiynau gyda ni, halwch lluniau mewn i ni i Facebook neu Twitter, Cerdig yn actif. Licen ni gweud bore da wrtho Griff a Gwenlli. Fi'n gwybod bod nhw wedi bod yn watcho a cymryd rhan bob bore, so bore da i chi'ch doi. Halwch stwff mewn i ni, newn ni trial weid beth ni wedi derbyn wedyn bob dydd. So heddi, 5 gweithgaredd. Gweithgaredd 1 ni'n mynd i wneud yw pengliniau uchel a gwthio. Yr ail un, ni'n mynd i fod yn wneud 4 punch, a wedyn 2 kick, so bach fel boxo. Trydydd ni'n wneud cwmpawd, so ble ni'n mynd i fod yn neidio mewn cyfeiriadau gwahanol, yn dilyn y cwmpawd, so byddwn ni'n mynd mlaen, nôl, a mynd i'r ddwy ochr. Prif 4, plank jacks yw enw fe. Fi ddim yn siŵr iawn beth yw'r enw Cymraeg, ond ble ni'n mynd i fod yn marfer y coesau. A'r un ola yw heel taps. Nawr, gyda'r heel taps, falle bod chi wedi gweld gyda fideos hoi a hwyl ni. Ble ni yn cyffwrdd a'n heels ni. So na'r 5 gweithgaredd ni'n mynd i wneud heddi. Bydd cwpl o options i'ch gael i chi. Bydd rhywbeth rhwydd, neu rhywbeth i wneud yn rhwyddach i chi. Bydd hefyd gweithgaredd ble bydd yn gallu bod yn eitha anodd yn dibynnu siwr i chi'n teimlo a siwr i chi'n dod mlaen.
Okay? So gobeithio bod ni gyd yn barod i fynd. Bach y dŵr cyn dechrau. So cofio, 5 gweithgaredd. So, wnawn ni roi'r amserydd i fynd. Mae da ni 10 eiliad bach i paratoi. So, un cynta, pengliniau uchel a gwthio. Okay? So, ni'n mynd i wneud 2 rhan yr un pryd. Bant y ni. So, mae pengliniau ni'n dod lan yn uchel a ni'n mynd i fod yn gwthio neu esgus gwthio rhywbeth tu flaen i ni. Good. Da iawn. So, dod y pengliniau reit lan. Mestyn y breichiau mas yn syth. Good job. Da iawn chi. Da iawn, so mae da ni 10 eiliad fach nawr. Mae'r amseru ddim yn fod yn aros fyna. Yn iawn. Gweithio bod chi'n gallu gweld e. Reit, tro hyn, ni'n mynd i trio wneud y bach yn gynt. Just i cael y calon a gweithio'n galetach. So push o mas, pengliniau'n dod lan. Good job, da iawn chi. Cael y fynd. 10 eiliad fach ar ôl. Tri, 2, 1. Da iawn, good start. Reit, mae 30 eiliad gyda ni. O rest. So, un nesa. 4 punch, 2 kick. So, ni'n mynd i sefyll mewn safle ble byddwn ni'n mynd i falle bod wneud bach o boxo. Ni'n mynd i 1, 2, 3, 4. Wedyn kick a kick. Nôl ble ni'n dechrau. 1, 2, 3, 4. Kick, kick. O'n i'n barod. 5 eiliad. 4, 3, 2, 1. So 1, 2, 3, 4. Kick, kick. 1, 2, 3, 4. Kick, kick. Ar ochr. Da iawn chi, cadw fynd. 1, 2, 3, 4, kick. Okay, good. 10 eiliad off dyn ni. So hwn to'n rhywbeth sy'n mynd i cael y top a gwylio'r y corff i gweithio. Go on, ni'n barod i fynd to. 1. Good, da iawn, cadw fynd. Da iawn chi. Reit, ni lan i 24 o bobl. So, yr un nesaf yw naid cwmpar. Mae naid cwmpar yn eitha anodd. So, am y 30 eiliad cyntaf, ni'n mynd i jwmpo nôl ymlaen, a wedyn ochr i ochr. A am yr ail 30 eiliad, ni'n mynd i trio dod mewn ar naid cwmpar. So, mynd ymlaen, nôl, ochr, nôl, cefen, nôl, ochr, nôl, ac yn y blaen. So, barod, so just jwmpo nôl ymlaen i ddechrau off. So, ni'n mynd ymlaen, nôl, mlaen, nôl, mlaen, nôl, mlaen, nôl. Good, da iawn, cadwch fynd. So just mlaen, a nôl tro hyn. Nawr ni eisiau gwneud ochr i ochr. So ochr dde, ochr chwith. Good, da iawn. Okay, so os chi'n gallu, ni'n mynd i trio wneud y 4 rhan ar y cwmpar. So gogledd, gorllewin, de, dwyrain. Barod? So mlaen, nôl, ochr, nôl, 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 ochr, canol. Good. Unwaith chi'n dechrau, gobeithio byddwch chi'n mynd i ryw fath o rhythm. A wedyn, trial, sbiro fel lan, o'r gloi chi'n gallu. Good, da iawn. Da iawn, hyn i bach o dŵr ar ôl hwnna. So 3 lawr, 2 ar ôl. Mae'r un nesaf,
Ni'n mynd i fynd ar y llawr, a mae trad ni'n mynd i fod yn agor a cau. Agor a cau. So gobeithio allwch chi weld fi nawr. Mae trad fi'n mynd i agor, cau, agor, cau. Am y 30 eiliad cyntaf ni'n mynd i fynd ar y llawr, a wedyn ni'n mynd i tynnu y bach yn anoddach am yr ail 30 eiliad. Barod? Bant ni. So agor, cau, agor, cau. Da iawn, cadw fynd 10 eiliad ar ôl. Da iawn. Reit, tro hyn, os chi'n gallu mynd mewn i plank, so ble chi'n sefyll off y llawr, fel hyn, a wneud yr un peth. So triwch cadw'n syth. Os mae hwn rhy anodd, cerwch nôl gyda bol ar y llawr. Good, da iawn. Deg eiliad. Da iawn chi. So un ar ôl. Heel taps. So mae hwn ni'n mynd i dechrau off yn slow. Yr ail hanner newn ni speedo fel lan tyma bach. So ni'n mynd i ddod a touch a trad opposite. So os fi'n defnyddio llaw dde, mae'r llaw dde yn touch a trod chwith. A ffordd arall. Barod. Bant ni. Munud ola ni. So trio cadw cefn yn syth. Da iawn, dylech chi fod yn nadlu bach yn drwm nawr fel fi. Da iawn, cadw fynd. Okay, so 30 eiliad olaf, fi eisiau really pwysio fe tren. A ni'n mynd i wneud e gyda bach o skip. So ni'n barod. Go! So dyna ni fod yn bwngso ar y llad. A tapo wrth bod ni'n mynd. Come on! Ni byth i fod na. Come on, slide round. Oh, da iawn. 5 munud. Fantastic. Cyfwch a dŵr. Os chi wedi bod yn gwneud e gyda rhywun, high fives neu high tens iddyn nhw. Da iawn chi. Lot o gwaith rili galed. Ni jyst yn mynd i cwlo lawr. So, cerdded yn araf bach. Round y stafell. Os chi fel fi, chi bach mas o wynt. So ni jyst eisiau dod o'r corff nôl i normal yn slow bach. Good, da iawn. So symud round. Oh. Good job pob un. So mae nawr yn amser rili dda i stretcho hefyd, sy'n y gyd ni'n mynd i wneud. Sefyll yn syth, a ni jyst yn mynd i plygu drosto. Os chi'n gallu touch a trad chi, mae hwnna'n grêt. Ond dylech chi fod yn teimlo'r stretch lawr cefn y coesau. A just hongi am. Good. A nawr allwch chi mestyn lan. A trio touch o'r to. A nôl lawr. Cofiwch nadlu, bod ni'n nadlu mewn trwy'r trwyn, mas trwy ceg, yn i stretcho lan unwaith to.
Newn ni fynd i'r ochr yn slow bach. A nôl i canol. A'r ochr arall. A nôl i canol. Da yn chi jyst siglo bach i'r breichiau a'r coesau. Cool, da iawn. So na diwedd sesiwn heddi. Os chi wedi miso fe neu os ydych chi ma'n hwyr, bydd e dal ar YouTube, gallwch chi ddod nôl a watcho fe yn y to. Yr un peth gyda y sesiynau o dydd Llun a ddo hefyd. Cofiwch bod gwybodaeth yn mynd mas ar Facebook, Twitter a Instagram gyda ni trwy'r amser. Mae lot o syniadau, gemau, sgiliau gallwch chi ymarfer. A gobeithio wnawn ni weld chi fori am hanner awr wedi 9. Fel wedys i Steve bydd wrth i fori. So dewch nôl i cael gweld beth bydd mlaen gyda Steve. Diolch fawr iawn i chi am watcho, a na fi weld chi to. Ta-ra, hwyl fawr i chi.